ТӀаьхьарчу хенахь хӀора дийнахь керланашка вай массуза хьовса, башхалла а яц, интернет чохь, я телевизор чохь, я радио чухула ладугӀуш хилла иза. Иштта наха вовше яздеш, WhatsApp тобанашкахула дӀасатуьйсуш дерг, кехат-газеташ тӀехь яздинарг, вайна го нах чӀогӀа сагатдеш гӀайгӀане хилар, тӀаьхьарчу хенахь цхьайолу пачхьалкхашкахь яьржина йолу оцу цамгарх долчунна, ткъа яьржаш йолу и цамгар коронавирус ю. Бусулба динехь хӀун ду те и тайпачу цамгаран хьокъехь? Элчан, Ӏалайхиссалам, асхьабаша хӀун деш хилла те и тайпа ун даьржича? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун билгалдина вайна шен суннатехь, адам и тайпа йолчу цамгарех лардалийта? Элчано, Ӏалайхиссалам, аьлла: «Муъмин стаган ял хуьлуш ю массо а белхах, цунна Ӏотталуш долчу къасталгах цхьаьна». Иштта, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла: «Тамашийна хӀума ду-кх муъмин стеган хьал, цуьнан хуьлуш долу дерриге а хӀума дика ду-кх цунна. Шена тӀе вон деача, собаре хуьлу иза, цунах дика хуьлу цунна. Ткъа шена дика болх хилча, хастам беш баркалла олу цо, цунах дика хуьлу цунна. И тайпа хӀума муъмин стагана бен цхьанне хуьлуш дац». Цундела ислам дино Ӏамадо вай, и тайпа цамгарш яьржича хӀун дан деза? Уггаре хьалха шена тӀедеанчунна собаре хилахь, ял ю цунна. ШозлагӀа, цамгар кхетале цунах ларвала хӀун бахьанаш лело деза а дуьйцу вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина, адам шена цамгар кхетале лардала дезаш хилар хоуьйтуш. Цо аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏуьйранна Ӏаджва цӀе йолу ворхӀ хурма йиънарг». Цхьаболчара уьш къаьсттина Мединатехь хуьлуш йолу Ӏаджва ю аьлла, кхечара муьлхха кхин тайпа хурма а мегар ю аьлла, нагахь Мединатера Ӏаджва хилла цуьнан аьтто бацахь. ХӀора Ӏуьйранна яа хӀума яале и ворхӀ хурма цо яахь, я кхин йолу муьлхха хурма а Ӏаджва хурма хилла цуьнан аьтто бацахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Милла валахь Ӏуьйранна Ӏаджва цӀе йолу ворхӀ хурма йиънарг, цхьа а тайпа дӀаьвшо я сихьрано зе дийр дац цунна оцу дийнахь». Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ХӀора Ӏуьйранна а, суьйранна а кхузза хӀара доӀа динарг милла валахь». بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Цхьанна хӀумано зе дийр дац цунна.